Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi wa tas a sabat handai kong lo hormat, alhamdulillah, tiga tong pikau syukur tan un tupun apa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tingok nikmat nyo lolo, kong nyo ho petal me tingok terai, me pak terai. Tan nyi nan ga alhamdulillah, terai ho me tam kak kek di dalam majlis, pek hadis-hadis, me jai meng, genggau semeng, genggau kepak kat menak agang semeng, nan jai meng kitab As-Salah. Hadis ti 115, an Abdillah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, aqbaltu rakiban ala himarin atanin, wa ana yawma'idin qad nahaztul ihtilama, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi bi Mina ila ghairi jidarin, famarartu baina yaday ba'dis saffi, fanazaltu fa arsaltul atana tarta'u, wa dakhaltu fis saffi, falam yunkir dzalika alayya ahadun. Hadis ni hau riwayat nyo oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Makna nyo meng Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, kong ji semau Nabi sallallahu alaihi wasallam ne Al-Abbas, kat hau khan le, kau hau metal, yakni metal phong Nabi tok semeng, sahabat tok semeng nan, hong dai ha terai himar kong penai, yakni kat khan, kat me nan ke dai himar ha terai kong nyo nan penai, walhal kau ti hagai nan mecek dai lepai, yakni mecek tai dai lepai kong senya le tal umur, ya nan kat hau ka tal baligh oh, tetapi cek tal baligh. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kat kepong tok semeng ngak imam phong sahabat tok ti Mina. Kat na ngak haji, kat semeng ti Mina, ngak imam phong sahabat. Ti mata o mong na pak tenin, yakni hau kan kat semeng nan, bai na mong tenin o, dan hau mata cek ke kah nau kat o. Dan mata riwayat hasa le cek ha ke hasa tok menau kat, pentai hau kan tenin o. Maka kau hau dai kat menau meneng meng sau. Yakni Ibnu Abbas kat le kat ko kepe dai homa, dai himar nan kat menau sau meneng. Ta riwayat le sau tisa. Hatai mai kau hau tron, yakni hau beteh hau tron, tan kau hau lui himar penai nan, perai nyo beng ge, yakni perai nyo beng makanan nyo, perai nyo beng ge ti kebai nan. Tan kau temau di dalam sau, yakni temau na semeng hong gang, maka ti hau mata o hai hagang nyo ingkar me tingok kau meng an ngak nan. Yakni hau mata o hai hagang le perai kat, ingkar kat, yak ke hau ngak nan, yak ke hau kat hagang menau hagang tok semeng nan, hau hai le o, walaupun Nabi hau mata le o gai. Mi wa tas ai sahabat handai kong lo hormat, meneng meng hadis-hadis, meneng meng faedah-faedah meng hadis ni, nan ya tisa nyo, nan ya harus, yakni kepak kat menau agang kong semeng kong nyo nan ji makmum. Walaupun kat nan hong himar kedah ya Ibnu Abbas kat ngak nan, keyo sutrah al-imam, yakni imam nyo semeng na pak hake nyo cek hake menau nyo nan, nan ya nyo nan ji sutrah semgap makmum nan gai. Makna nyo kepak kat imam nan nyo ceng o, nyo jak o, nyo tusa, pentai kepak kat makmum nan nyo hau ke o, ji pisah nyo je le jambat jak kepak nan. Tito nyo sebab-sebab Ibnu Abbas nan, tipel kong Nabi sallallahu alaihi wasallam nan pih umur, mata ye Ibnu Abbas nan tal umur, yakni baligh ya, atau cek tal umur, cek baligh. Keyo genggau kong kat tok khan ni nan ya di dalam pel ngak haji wida, ngak haji lekau le reboh Nabi, antai meng nan 80 gai Nabi pih umur. Inan Ibnu Abbas nan tok ne ne. Ti kelau sebab-sebab nyo peru ikrar Nabi, tetul keun meng Nabi sallallahu alaihi wasallam nan ji sunnah. Keyo ti mata o Nabi sallallahu alaihi wasallam kat ikrar, kat tetul keun tingok hai hagang kong nyo ngak peka kong batil. Maka Nabi ti hau ingkar tingok Ibnu Abbas o, Anăn yơh ñu tơčai khan ti ngŏ dua pơka. Ti sa ñu anăn yơh smiăng anăn sah. Dan ti dua ñu anăn yơh Ibnu Abbas anăn hŏ mơta ôh ngă hơkĕ Công giáo gơ̆ng ingkar nao pă ñu. Dan ti pă ñu, faidah ti pă anăn yơh hadis ni anăn yơh gơ̆ng mư̆ tơlăl lĕ anăn yơh imam ñu smiăng nao pă sutrah, ñu smiăng nao pă hơkĕ hơsa anăn, anăn yơh ñu chia sutrah sum găp makmum anăn gai. Anăn yua kơ hadis ni hŏ khan. Dan Imam Al-Bukhari rahimahullah anăn kơ̆t hŏ čĕ unwan, čĕ čơmnong čơng sum găp hadis ni gai, anăn yơh babu sutratil imami sutratun man khalfahu sutrah. Sum găp imam anăn, anăn yơh chia sutrah sum găp gơ̆ng kông tŏ smiăng kơtŏ imam anăn gai, yakni imam smiăng nao pă tơning, ñu tao čĕ hơkĕ hơsa mơnao imam anăn, anăn yơh ñu anăn sum găp makmum anăn gai. Makna ñu yơh lĕ gơ̆ng kăt phŏng makmum, makna ñu ñu hŏ kĕ ôh, ñu hŏ pănha ôh, kơyua hŏ kăt mơnao imam ôh. Hơtian kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat, harap-harap lĕ tơkai tơtul hŏ faidah, hŏ berkat rahmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏ lăn pơčŏp hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.